Terima kasih telah membantu merawat channel ini dengan menekan tombol like dan subscribe. Tinggalkan atensi di kolom komentar. Kalau kita kada mangaji yang dahulu itu, kita berdosa. Bagaimanapun mau meninggalkan dosa, tapi selama belum tahu dosa, kada bisa meninggalkan. Sebagaimana orang belum tahu racun, kada bisa meninggalkan racun. Jadi sudah selesai. Kemudian hikmah daripada Allah melarang kita mendekati apalagi mengerjakan dosa-dosa itu, hari ini kita bicarakan. Insya Allah kalau sudah selesai, bahaya-bahaya maksiat dan dosa itu akan diteruskan cara-cara taubat. Sesudah cara taubat itu kita ketahui dengan jelas, mudah kita bertaubat, baru kita memasuki kewajiban-kewajiban mengisi akan hati kita dengan akhlak-akhlak yang baik. Berapa akhlak yang wajib dalam hati? Jumlahnya sekian. Satu, dua, tiga, sampai selesai. Nah, kalau udah selesai itu, pengajian di bidang takwa kepada Allah dengan secara tafsir atau tunggal bigian bahasa Banjarnya, mendetail ujar urang wahini, itu sudah tuntung sampurna. Nang kita saban Jumahat tu mendangar ittaqullah, artinya kerjakan perintah Allah, jauhi larangannya. Apabila larangan-larangan Allah yang sudah kita ketahui itu, lalu kita jauhi karena tahu bahayanya, lalu membersihkan diri dari itu, tinggal lagi apa kewajiban perintah Allah nang di hati. Apabila perintah Allah nang di hati dikerjakan, nang anggota luar menggiring. Sebab hati ini nang contoh mudah itu seperti sapi nang ada membawa bulendeng. Bulendeng itu kan awak, sapi itu ya hati. Apabila sapinya bagus, maka awaknya umpat bajalan nang bagus jua. Lamun sapinya itu bungul, kemana aja dijalan dirujukakannya bulendeng itu jadi rusak jadinya. Nah, itu kalau kurang mengetahui majelis kita ini dengan hati nang bersih, luar biasa rahmat Allah di majelis kita ini, luar biasa. Menurut urang tuha-tuhaan, di seluruh dunia belum ada menyamai majelis di sini. Itu ujar nang tuha-tuha, tapi kada sunyi. Mulai junjungan kita Rasulullah SAW sampai kepada perguruan tarekat kita Sammaniyah, yang mana Syekh Samman di antara wasiat sidin lawan murid sidin, "Hai ahli Madinah, janganlah engkau terpengaruh dengan orang-orang yang ingkar kepada aku dari ahli Madinah ini sendiri." Jadi, sidin urang Madinah, maajar di Madinah. Urang Madinah jua nang kada katuju lawan sidin sabahagiannya. Nang mamusuri sidin tu urang Madinah jua. Lalu sidin manasihati murid sidin, jangan tapangaruh lawan urang nang kada katuju lawan unda. Jadi ada nang kada katuju kan. Nah, nyawa tahukah, jar sidin, lamun unda tinggalakan, sabulan aja unda tinggalakan Madinah ini, banyak nang sasat. Nah, kemudian itu kita langsung akan aja mulai Rasulullah sampai ke Syekh Saman Madani. Nah, Syekh Saman Madani waktu sidin dapat izin dari Rasulullah khusus keluar dan maajar. Lalu banyak manusia nang datang. Nang datang itu kebanyakannya urang luar. Urang Madinahnya sedikit aja. Urang luar nang banyak datang. Nang di Madinahnya nang banyak nang mamusuhi. Ini supaya kita tahu. Jadi kalau di Sekumpul ini ada Khalifah Syekh Saman, terjadi nang kaitu, urang luar nang banyak maambil ijazah, urang nang di sininya kada seberapa, Memang sudah film nang bahari jua diputar ulang. Siaran ulang ngarannya. Dan kalau terjadi jua pulang ada sebahagian nang kada senang lawan sidin, memang kaya itu jua sudah dasarnya. Jadi kada bingung lah memikirkan itu, kada bingung. Lalu nang datangan-datangan ini di dalam riwayatnya itu nang sudah ditulis di buku dibagi-bagi itu bukan dari urang-urang nang biasa aja, tetapi pajabat-pajabat datangan. Sambungan wasiat daripada Habib yang mengarang kitab ini yaitu lazimi olehmu dengan bersifat sobat, tenang, hatinya dingin, lidahnya sunyi. Sobar atas jafail mujafin, berpaling oleh orang-orang yang berpaling dari engkau. Wa ikhfa'il muhafin, dan berjauh orang-orang yang berjauh dari engkau. Nomor dua maknanya ikhfa, menambah sulit pikiran engkau oleh orang-orang yang menambah sulit pikiran engkau. Jadi kalau kita melihat banyak urang-urang nang asalnya lawan kita itu parak, sekarang berubah menjadi bejauh lawan kita. Sebuting sudah. Nang kedua, urang-urang nang asal mahadap lawan kita, sekarang berpaling. Atau urang-urang nang asalnya membantu menghibur kita, sekarang berubah menjadi menambah susah pikiran, menjadi menambah menyakiti hati kita. Maka kita diwasiati sidin kalau terjadi yang demikian. Alaika bis-sabri. Lazimi olehmu dengan bersifat sobar. Hati kita dingin menghadapi apa yang terjadi tadi. Muntung kita sunyi, kada mengadu-ngadu ke situ kemari. La siyamal qarabata, labih-labih lagi, lebih istimewa lagi kita bersifat sabar apabila urang nang bajauh tadi, urang nang berpaling tadi, urang nang menyusahkan kita tadi, urang nang menambah sakitnya pikiran kita tadi, kada urang lain lagi. Qarabata, kulawarga kita sendiri. Kalau samalam kulawarga kita baparak lawan kita, mahadapi lawan kita, mahibur lawan kita, sakarang kulawarga kita manjauh dari kita, barpaling dari kita. Ada jua nang datang mambawa barita-barita, mambawa kata-kata nang kita manjadi sakit hati, manjadi kada kakaruan guring. Urangnya bakula lawan kita. Nah, sabar-sabar. Ditambah lagi, selain dari kula kita bersifat nang kada bagus tadi, nang bajauh, bapaling, membawa berita nang menambah pikiran kita. Selain dari kulawarga, summal ashab. Ditambah pulang menuruti kulawarga kita nih, mintuha dan ipar dan maruai. Asalnya mintuha, ipar, maruai, baparak lawan kita, mahadap, membawa berita nang menyenangkan, sekarang berubah. Bajauh sudah mintuha, ipar, maruai, kada baparak lagi. Bapaling pulang, kada mahadap lagi. Ada jua nang datang membawa berita nang menambah susah pikiran kita. Selain dari kulawarga, selain daripada mintuha, selain daripada ipar maruai, ditambah pulang summal jar, tatangga kita. Kalau dahulunya jiran itu lawan kita rami banar, baelang, binian, lakian. Wahini sikung kadada lagi nang mendatangi kita. Ada jua nang datang melontarakan pender nang kada nyaman, membawa berita-berita nang menambah kita kada kawa guring. Selain dari kulawarga, mintuha, ipar, maruai, jiran, summal muamilah, kemudian kawan-kawan sepergaulan. Nang asalnya sepergaulan lawan kita murid-murid. Asalnya murid mbahanu ada mancungul maelangi lawan kita, mahibur lawan kita. Sekarang kadada lagi murid nang datang sikung-ikung maelangi. Summal ma'arifah. Kemudian ditambah lagi pulang kapatuhan-kapatuhan urang-urang jauh. Tapi patuh lawan kita. Asalnya nang jauh-jauhan mau datangan, sekarang bajauh barataan. Maka sabar aja kita. Sabar. Kemudian ditambah lagi summa sahibal baladi. Itu semuanya atupnya kepada korobat. La siyama, apabila sudah la siyama mesti nasab bacaannya. La siyama al korobata, summal ashara, summal jaro, summal muamila, summal ma'arifah, summa sahibal. Kemudian pulang pejabat-pejabat. Nang dahulunya lawan kita itu mau baparak, sekarang bajauh. Nang dahulu mahadap, sekarang baparak. Nang dahulu mahibur datangan, nang sekarang mamulitiki lawan kita. Sekarang kita menjadi tegar. Sabar aja. Hati kita harus dingin. Disasuaiakan pang kalau sakira dingin hati dimapa. Lamun awak tadi supaya dingin bawa mandi. Ya kalo? Hati pang supaya dingin macam apa? Nah, pertama makanan-makanan lawan minuman-minuman nang ujar dokter bukan sifatnya panas. Itu pertama. Jadi jangan meminum nang sifatnya panas. Jangan memakan nang sifatnya panas. Karena apabila makanan minuman nang sifatnya panas membawa kepada guring kurang. Karena darah kita panas, lalu guring kurang. Nah, apabila guring kurang, lalu kada kawa mencapai hati nang dingin tadi. Lalu panasnya bertambah. Mana panas minuman, ditambah panas makanan, ditambah panas kurang guring. Nah, nomor 4, wiridan. Jangan nang panas. Quran dingin, solawat dingin. Nah, kalau wiridan nang panas-panas, Asma. Bukan asma nang penyakit tu lain. Wiritan nang zikir-zikir itu panas. Jadi banyaki salawat, Quran, istighfar. Itu lamun handak mencapai nang hati itu dingin. Nah, sepaneng turun. Nomor 5 wiridan. Nomor 6, nomor 6. Urang nang di rumah kita ini mandukung lawan kita. Jangan ada urang di rumah nang manambah sakit pikiran kita. Samunyaan nang di rumah ini loco-loco. Nah, jaka bini bisi tiga bamadu. Kata tiganya itu saiya sakata mahibur kita. Ini nomor 6, pian. Nang menulungi supaya kita dingin hati. Cukup menurut di dalam beberapa kitab, enam macam itu dikumpulakan. Insya Allah, sifat sabar tadi, dingin hati tadi tercapai. Tapi kalau sebaliknya, ulun buliki pulang lah. Minuman panas, makanan panas, jaka jamu nang panas, makanan kambing nang hidup. Nang bararaki artinya tapanas. Guring dikurangi pulang dari 6 jam. Wiridan zikir aja, habang mata. Hah? Baitu pulang, anu, apa, urang nang di rumah pulang, urang di rumah nah pulang, anu, masing-masingnya pulang, sikung marangut, sikung menceleng, sikung mambari burit. Kadanya mambari nang mambukaakan pang. Artinya kada mahadapi itu urang di rumah. Kada mendukung urang di rumah ini, macam apa kita handak dingin hati? Ini usaha, ya, usaha. Lamun sobar dikatakan akhlak. Karena kalau sobar dikatakan akhlak, menurut tasawuf, setiap akhlak kawa diusahai. Tapi kalau tobiat, yaitu taturunan. Tobiat itu taturunan. Coba kalau banyu, ulun handaki di sini gula. Rasanya napa banyu tu? Manis. Diambil satitis, imbah diambil satetes, andak ka ilat. Napa rasanya nang satetes nitu? Ada gula, ada manis. Jadi berarti tetesan daripada manis ada mengandung manis. Jadi ngarannya penyakit kencing manis taturunan. Nah, lamun di sini nah, banyunya panas, ambil satitik, andak ka ilat, napa rasanya? Panas. Itu ngarannya keturunan penyarikan. Jadi lamun sudah umanya panyarikan, abahnya pamarah, anaknya pamarah dan panyarikan. Ini tobiat. Lain pada akhlak. Kalau akhlak tadi kawa makanan nang dingin-dingin, minuman dingin, bisa tercapai sabar. Tapi kalau tobiatnya memang kada panyabar, taturunan kada panyabar, itu Tuhan aja lagi nang maobatinya, nang merubah Tuhan aja lagi. Usaha ikhtiar kada jalan. Lamun kaduanya pang, umanya panyarikan, abahnya panyarikan, anaknya panyarikan lawan pamarah, ya kalo. Lalu anaknya makanan pulang nang panas-panas, minuman nang panas pulang, wirid nang panas, imbah itu pulang rumah tangganya pulang panas jua pulang, duit pulang kada tapi ada. Awak pulang garing. Napa kada pian? Kadada kisah lagi nang sabar nitu hilang lalu. Lalu kulawarga kena nang asal baelang, ampih baelang. Sudah. Lalu datang aja lawan paranggaya. Nyawa kada maelangi lawan unda lagi lah. Bari supan aja nyawa. Mun sudah kulawarga kada baelang, sama lawan mambawai urang jauh-jauh ampih baelang jua. Napa nyawa ini mambekot unda kah? Handak mambawai urang lain kah mambekot unda? Hah? Ingat kah nyawa? Di kampung sini kadada nang paling jagau selain daripada Malih. Nah, rusak banar. Rusak. Sudah rusak. Setiap pekerjaan Allah Ta'ala pasti ada hikmah. Arti hikmah, sirrul fi'li. Rahasia perbuatan. Setiap rahasia pasti itu disayangi. Hati-hati nyawa lah ya. Jangan sampai terungkap, ini rahasia. Artinya sangat disayangi. Jadi setiap perbuatan Allah ada mengandung hikmah. Ada mengandung nang paling bagus di dalamnya. Nah, nang jadi kulawarga nih, asal baparak, asal mahadap, berubah menjadi bajauh, menjadi bapaling. Ada nang baelang membawa berita nang menambah sakit hati, ditambah lagi mintuha, ipar, maruai, jiran, anu murid, imbah itu pulang kapatuhan nang urang kampung luar, limbah itu pejabat pulang. Basabar aja. Sabab samunyaan kejadian ini akibatnya baik. Akibatnya baik. Bah, macam apa kita menghadapinya? Ya, sabar tadi, Pak. Nah, fa innaka tara min haula'i fi ghalibil ahwali ma la yasurruka. Karena bahwasanya engkau merasa dan melihat dan mendengar dari urang nang disebut di atas tadi, kulawarga, mintuha, ipar maruai, tatangga, kawal sepergaulan, kepatuhan nang kada sekampung, dan pemerintah. Pada kebanyakan hal mereka itu adalah membawa sesuatu yang tidak ada menyenangkan ia akan hati engkau. Jelas kah tulisannya berataan sama aja kalau. Nah, di sinilah duduknya, wahai nang mendangar berataan, terutama urang nang sarumah lawan aku. Nang di dalam kitab karangan Imam Ghazali yang bernama Minhajul Abidin. Ujar sidin di situ, "Fattishin nas tajidhum aqarib." Kalau ikam mau memeriksa manusia nang di zaman wayah ini, niscaya kada lain-lainnya sama lawan kalajengking. Gawiannya manggapit. Pabila digapit kala adalah urang nang nyaman. Ada nang mambawa berita nang kada nyaman, talinga kita nang digapitnya. Ada nang beegal di hadapan kita, mata nang digapitnya. Ada nang anu tangannya mangibit kita. Nah, itu. Ada nang anu dibiarakannya kita, kada dibantu-bantunya kita, baik awak kada membantu atawa kada membantu lawan amplop, dibiarakannya sekali kita, kada diheraninya. Itu nang kaya itulah jar sidin. Ghalibil ahwal, memang sudah kebanyakannya hal-hal manusia, yaitu kulawarga kita tadi, lawan mintuha kita, ipar maruai, tatangga, kawal sapergaulan, urang nang patuh tapi kada sakampung, dan pajabat. Nang kaitulah sudah gawiannya. Nang banyak hingganya ma la yasurru. nang manambah sulitnya kita aja. Sadikit banar di antara mereka nang mahilangkan kasulitan kita. Nang kabanyakannya mambawa masalah. Nang kabanyakannya mambawa masalah. Mbah macam apa? Dibuliki sidin pulang sasudah wa alaika bis-sabri. Faf'al anta ma'ahum ma la yadurruka bal yazidu fi rif'ati qadrika. Maka hendaklah engkau berbuat serta mereka itu akan perbuatan yang tidak menyakitkan diri engkau. Jadi jangan sampai kita disakiti oleh urang-urang nang tadi. Nah, macam apa? Hadang dulu. Bal yazidu fi rif'ati qadrika. Bahkan engkau berbuat terhadap mereka perbuatan yang menambah tingginya martabat engkau di sisi Allah. Napa perbuatan itu? Iya nang dahulu tadi, wa alaika bis-sabri. Sabar. Hati kita dingin, muntung kita jangan bapander. Apabila hati panas, muntung kita bamamai, maka awak kita diganggu oleh urang nang di atas tadi. Maka banyak nang di atas tadi. Kula, lamun kita pander nang kada baik, kula kita mangganggu badan kita. Nang dijaga jangan sampai yadurruka, awak kita babahaya. Mintuha ipar maruai jangan sampai manyakiti badan kita. Dan samunyaan nang lainnya tadi, jiran dan lain-lainnya. Yaitu hati kita dingin dan muntung kita badiam. Yakin-yakin ini ada kebaikannya di hari nang akan datang. Setiap perbuatan Allah pasti ada hikmahnya. Jadi biar haja sudah. Nang bajauh, inya bajauh, biar inya bajauh, kan. Nang kada mahadap, biarakan inya kada mahadap. Ya. Nang datang pang lawan kita, mambawa barita nang kita itu taungut. Nah, ini nang dijaga nih, badiam-diam aja muntung, hati dijaga dingin-dingin aja. Jangan nyawa ni sakali datang bapander nang manambah unda sakit hati. Tahu kah nyawa, utak unda sudah hibak mikirakan bini nang tiga nini aja nah. Nang ngarannya aja nang batiga ni sudah kada sama. Apalagi akhlaknya, nyawa pulang datang mambawa pander nang batambah pulang pikiran unda. Bilang kada bautak nini. Nah, jangan kaitu, jangan, jangan. Sorong lah sudah pikiran mamikirakan nang rumah tangga aja sudah, nah, bilang kada kisah lagi ya. Datang pulang urang mambawa berita nang manambahi sakit. Khususan al-asyirat. Apalagi nang datang tadi, nang mambawa berita tadi, pas pulang kulawarga nang parak. Wal aqraba fal aqraba. Kamudian nang parak, kamudian nang parak. Artinya, batiga. Nang datang nah, kulawarga parak aja, batiga urangnya. Sapakat mamanderakan, nang penderannya itu manambahi sakitnya pikiran kita, padahal kita sudah mikirakan rumah tangga ni ja nah pecah kapala. Nah, macam apa? Ih, muntung jangan bapander, hati jangan panas. Min lahmatin nasab, bayannya, yaitu daripada nangsa daging katurunan. Lalu aturan agama menurut beberapa hadis terhadap kita dengan kulawarga. Macam apa? Dangari barataan. فإن استطعت المزاورة دون المجاورة فافعل. Maka jika engkau kuasa bajauh-jauhan rumah daripada kulawarga. Diulang. Jikalau engkau kuasa, rumah jangan baparakan lawan kulawarga. Paham kah sudah? Paham kah? دون المجاورة. Jangan baparakan rumah dengan kulawarga. Padahal nang tadi sudah cukup aja. Lamun ikam kawa bajauh rumah dari kulawarga, sudah cukup aja. Ditambah pulang, jangan baparakan. Ini nambah kuat. Lamun kawa nang kaya itu, artinya kita ada duit untuk bapindah. Ya kalo, arti kuasa tu kan ada duit untuk bapindah. Bajauh rumah dari kulawarga. Macam apa? فافعل, handaklah ikam laksanakan. Kanapa? Karena apabila kulawarga batatai rumah, lalu inya lawan kita kada manjanguki, inya kada maelangi, sakit hatinya tu ngalih. Lantaran musuh baparakan. Nah, lamun musuh bajauh rumahnya, tanyaman sadikit. Lamun api baparakan ngalih, lamun jauh dari api biar pang. Paham lah? Urang perang, ya kah? Di mana misalnya? Di Pakistan. Nah, kita bisa kumpul kan kada masalah. Coba lamun kita di India, batatai lawan Pakistan, kada nyaman. Itu contoh nagara. Nang kaitu jua lawan kulawarga, lawan ipar maruai, lawan mintuha, lawan mintuha, lawan mintuha, tiga kali sudah, lawan mintuha ampat, lawan mintuha lima. Lamun kawa jangan batatai, gawi. Ini kitab. Karena bahayanya lebih berat kalau batatai. Ini kitab nah. Lamun kada percaya pian lawan kitab ini, itu jar kitab sidin lalu difotokopi. Cari kitab nang lain. Kalu pina balain lawan nang ulun fotokopiakan. Ih, pian manyuruh ulun nang kaitu jangan baparakan, kalu kawa bajauh-jauhan aja lawan kulawarga, lawan mintuha tadi, jangan baparakan rumah. Kanapa? فبهذا ورد الحديث. Dengan nang aku suruh itulah menurut perintah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وورد أيضا, ada lagi hadisnya. اجتنبوا مجالس العشيرة. Inggan situ hadisnya. Jauhkan dirimu daripada dudukan dengan kulawarga. Jadi lamun handak dudukan, jangan lawan kulawarga dudukan. Karena kena ada di antara kulawarga bapander nang kada nyaman, lalu kita mambalas takalahi. Apalagi kulawarga nang dudukan ngini, nang bapander kada nyaman ngini, pangkatnya takabawah pada kita. Misalnya ading dudukan lawan ading. Lalu ading bapander lawan kita nang kada nyaman. Nyawa anum pada unda, unda ganti abah lawan uma. Teganya nyawa bapander itu lawan unda. Kada tahu, kada menoleh. Artinya penjagaunya. Nah, itu bahayanya. Menurut hadis yang kedua, اجتنبوا مجالس العشيرة. Jadi apabila ada tuan guru lawan urang halat, urang jauh, rami, lawan kulawarga pina takurang raminya, memang ada hadisnya. Nah, lamun lawan urang halat kita dudukan, kada lawan kulawarga tadi. Lalu urang halat tadi bapander nang kada nyaman lawan kita, insya Allah kita bapikir dulu. Mun aku lawan nih, inya bakaris, aku kada. Nah, kada jadi kita malawan. Tapi lamun kulawarga, apalagi kita marasa taharat pada inya, bisa malawan. Lamun lawan urang, mun aku lawan ini nih, urang ini, inya bisi banua lima. Kan bapikir. Nah, jadi andai kata jua handak dudukan, lebih baik dari lawan urang nang halat daripada lawan kulawarga. Ini hadis nang kedua. Nang tadi lawan kulawarga, lawan mintuha, lamun kawa jangan basatai rumah. Bajauh sedikit. Fa in bulita bil muzahamah. Jikalau engkau diuji oleh Allah bil muzahamah, dengan berdekatan rumah. Macam apa lamun sudah terjadi taparak rumah? Dan ini hukumnya bala. Apa arti bala? Kada kawa mencari jalan untuk berpindah. Itu artinya bulita bil muzahamah, kita kada sanggup handak bajauh. Kada ada ongkosnya. Macam-macam. Dunal murahamah. Nah, sudah kita itu berdekatan rumah, tapi kulawarga tadi tiada mangasih sayangi lawan kita. Nah, ini baratnya batatai lawan urang nang di atas, nang disebut di atas tadi, rumah. Tapi inya kada mangasihi kita, manulungi awak kada, manulungi duit kada. Lulu dua buah. Maka kita kada kawa handak bajauh nih, kada kawa nih. Tetap batatai jua rumah. Sedangkan inya nang kaya ini lawan kita, siang malam kita sakit hati aja. Macam apa? Fa alaika, tsumma alaika bis-sabri. Maka sakali lagi engkau handaklah basabar. Salain dari basabar, ditambah lagi wa huwal hilmu, yaitu jangan manyariki anis zallat, dari segala kagalinciran mereka itu nang batatai lawan kita tadi. Wal afwu anil asarat. Nang kadua, maampuni dari segala kakhilafan mereka itu. Waluzumul mudarat, dan malazimi mambariki duit. Babuat baik. Jadi kita aja nang duit bari. Padahal inya nih awak kada manulung, napa-napa kadada mambantu, tapi kita jangan mamutus. Amplop kirim terus. Ya Allah, ngalih banar sakalinya urang hidup nang batatai-tatai rumah. Wa tarkul mumarat, jangan mamusuhi. Wal mubarat, jangan berbuat jahat. Sampat aja kah manulis maknanya tah? Lamun kada sampat, baarti ulun kurang jalai. Tarpaksa ulun balagu nang kaya urang nang manyambat hintalu panjang. Urang mana ya? Hintalu. Rasanya rasa sedang aja pang jalainya nih. Asa sampat aja pang mandabit maknanya.